أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، المنزل قرآن عظيم على خاتم النبيين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للأنام وعلى آله وأصحابه وسلم تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M sõmse, tõnd kot gũudum ne Wẽnde n yɩta soetaana soaba. Wẽnd n saga tõndo tɩ d kos gũudum ne Wẽnd n yaa soetaana, n yaa meng bɛɛ, yaa tõnd ãdem-biis bɛɛ, yaa Wẽnnaam bɛ wã. Rẽ poore, tõnd pʋʋsda pãng naabã Wẽnnaam bark wɩsgo ne a sẽn maand segl sõngo tɩ d yek taab rũndã n na n sɩng Wẽnnaam goama. A gom-bɛɛla maana yãkrɛ, a maan sã n daad n yãkr bilf bilfu Wẽnd sẽn kõ tõnd me pãn tõog tɛka. Donc d pʋʋsda na-kãngã bark wɩsgo n kot Wẽnde t'a kell n kõ tõog tɩ d sɩnga ne laafɩ, la d wa tʋg n baasa ne laafɩ. La a sõng tɩ d na n yɛla pʋgã fãa gil-kɛpɩ a zemsi yẽ Wẽnnaam sẽn yardã zugu. Sã n wa tʋg n zemse, yaa segl sõngo n yi bãmb Wẽnnaam nengẽ. Sã n wa le tɩg n tudgi, yaa sẽn yi tõndã Wẽnnaam yɛmba, yaa koe-koɛɛg soabã nengẽ. Rẽ loogr poore, tõnd pʋʋsda Masgid Dar es Salama rɛm wɩsgo. Tõnd pʋʋsda misa rãmba bark wɩsgo ne b nidg pãnga la b sẽn yaas ne Wẽnnaam dĩinã teelgo la Wẽnnaam dĩinã zẽkrã wã, tɩ sõma tʋʋm ya sõma la Wẽnnaam maan fo segl sõngo tɩ fo sɩngã wã la wa tʋʋgo. Donc Wẽnna kell n tɛɛlba ne Wẽnnaam dĩinã zẽkre, la Wẽnna kell n sõng ne Wẽnnaam dĩinã teelgo. Aywa, donc wãnda fãa logr poorẽ mosã wã, tõnd kota neema la tɩlgre n kõ tõnd nabiyaam kẽenga, alayhi salatu wassalam. Donc ne logr poore, tõnd na n kẽ Wẽnnaam goamã pʋga. La tao tɩ tõnd nan pa kẽ Wẽnnaam goamã pʋga, tõnd bãnga tɩ gaf kãensã fãa, gaf kãngã gilla kɛp pa naf tõndo tɩ tõnd sũyã sãn pa yɩlg ne Wẽnde. Bɩ maana soaba Wẽnd sẽn sik gafã bũmb ning yĩngã wã, yaa yẽ Wẽnnaam yem-bulg zug la sẽn sika gafã. Donc tõnd sũyã sãn ka yɩlge ne Wẽnnaam yemblem, gaf kãngã karengã fãa ba yen ka naf tõnd ye. Donc d kota Wẽnnaam t'a yɩlgd sũyã ne wẽn yembgã wã n yaa tawhiid ning yẽ Wẽnnaam sẽn yardã wã, yẽ Wẽnnaam n tʋmsa nabiyaamdã fãa kɛp n loogã wã tɩ b wa tʋg n boond nebã n tʋʋg loɛɛg ninga wã. Wẽnnaam tamd d fãa sũyã beene tɩ tõog n yek wẽn t'a yaa sẽn yardɔ. Rẽ logr poore, tõnd kẽeda sʋʋro t'a yuya waooge tɩ boond tɩ asuratul Fatiha. Rẽenem y yeelame tɩ a'uzu billahi min ashaitan rajim. So Wẽnnaam yel tɩ sã n kãnd Qur'ana wã bɩ kosgum ne Wẽnd n yaa soetaana. La tõnd sed a'uzu, a'uz maana bɩ maana astagiru billahi, bɩ maana fo kota pẽneg n taar ne Wẽnde, baood yak ne Wẽnde n yi bũmb woo bũmb fãa gil sẽn pa noom ne Wẽnde. Yẽ la fo kosã yaa mo sã n tʋg n pidsi ne soetaan ning sẽn yaa tʋʋm-beedã fãa sababa taoor soaba wã. Yooko yog fãa gil kɛp n tʋʋmdɛ yaa soetaan la sababa n tag ãdem-bi ãdem yog n tʋg n tʋm tʋʋmda. Donc fo kos gũud na gũ fo yĩnã kãnga. Donc a'uzu billahi wa yentã kõtame tɩ fo silaamã kõ sɩd ne Wẽnde, fo yel tawhiid sab ne Wẽnde. Donc ned sã n yet a'uzu billahi min ashaitan rajim, la a wa tʋg n tõm n lagm n taa ne Wẽnde, a ba sɩd a'uzu wa nande tɩ sõa. Wẽnnaam le yeele tɩ bismillahi rrahmani rrahim, ay bismillah. Bismillaha sõmba yaa alif wa lam, yani baoodã sõmba takame yaoog ne bismillah. La b yeela lame bismillah n yãk alifa pʋgẽ beene likasr istimalihi, a tʋʋmda fɩɩgr yĩnga. Sã n pa ne ãnga Qur'ana pʋgẽ kaane, fo sã n bismillah fãa alif n be bao poor, baoa taoor alif n be be, yaoog n tõk ne sɩɩnã alifa leb n mak soog lebg bismillah. La ãmba Qur'ana pʋgã b yãka lame tɩ yaa bismillah, yãka alifa wã a tʋʋma fɩɩgr yĩnga. Bismillahi bimana abda'u bi bismillahi, bismillah bimana asta'inu bi bismillahi. Bismillah rat yeelame yaa khabare la mubtada mahzufa. Gomda sɩngã poorẽ wã baasga, gomda sɩngã poorẽ la a kõ ya baasga la a yãk poorẽ wã n looge. Bɩ maana tõnd sɩngda d tʋʋmdã. Bismillahi, ne fo Wẽnnaam yʋʋra. Tõnd sɩngda tʋʋmdã ne tõnd n kõ sɩd ne fo Wẽnnaamã, fo Wẽnnaam yʋʋra la tõnd sɩng ne. Tõnd kota sõng tõnd tʋʋmdã bug zugu ne fo Wẽnnaam yʋʋra. Arrahman Arrahim. Arrahman Arrahim ya sɩfa yiibu, ya sɩfa yiib sẽn tab ne Wẽnde, tɩ Wẽnnaam la Rahman naaba, Wẽnnaam la Rahim naaba. Arrahmane, Wẽnnaam yaa Rahma naaba, tɩ yam kɩɩsã Wẽnd ye, yam tũyã Wẽnd ye, Wẽnnaam zãada lame, Wẽnnaam rasmã wã la yẽnda. Ba tõnd ãdem-biig ka tar sũ-tõoga n tõnd sõnga bɛy, tõnd ãdem-biig ka tar sũ-tõoga n tõnd zãag bɛy la Wẽnnaam rasmã wã yĩnga. Ãdem-biigã kɩfra a tũudã na ka tũud Wẽnde, Wẽn kɩsg n tõnd zem to-to-to-to, Wẽnnaam rasmã wã luta a zugu. Rẽn ket tɩ nina tõnd yaa Wẽnnaam ne sõng n tũud Wẽnnaam sõma, tɩ Wẽnnaam ning keelmã zug bale. Yaoog n tʋg n zãad ning tʋg yaa wẽn kɩɩsg meng menga wã, yẽnda lomlmã tʋg n yɩɩd ne ning sẽn yaa n tũuda Wẽnnaam sõma wã. Donc Wẽnnaam rasmã wã la wotone. Wẽnnaam rasmã wã meng kɩtdɛ tɩ rũm-mukã ned pa karema ye, la a sã n doga biigã pa sagd n taba n kʋ ye, a tara korsgo yolsg n bɩ a sũurẽ wã t'a gũusda. Donc yaa Wẽnnaam yãka rasmã wã ning yemsã sũ-biisẽ tɩ b tõnd lomsd taa. Wẽnda Rahman naaba. Arrahimi, Wẽnnaam me la Arrahim naaba n welgda yolsgã wã n kõt neb nins sẽn sak b yẽ Wẽnnaamã wã, yẽ Wẽnnaam dol-sõngã daare. Bad alkiyoom daare, daara tara valɛɛre ne kifr wa paam yɩɩdlem. Rẽn kɩt ne tõnd b sãm dũni faaslmã yĩngã wã, ay ned fãa dɩtame la a yũuda baa pa tũud Wẽnde la amma alkiyoom daarã yaa yɩɩdlem da, yaa tũusg daarã yĩnga. Sã n pa ned sẽn sak Wẽnde, a ba tara waood dasẽn kãngã daare. Donc yaa Wẽnnaam Rahɩɩmã wã la a kõt num dãmb alkiyoom daare. Bismillahi me wẽmba yõsda taaba yalla a yaa aya sẽn yɩ alhamd pʋgẽ bɩ ba pa aya rɛ. Tõnd sã n ra n ges maam sã n ka fingame ningame t'a aya rɛ, wẽn misg kẽng t'a pa aya rɛ. Imam Shafi neem t'a aya rɛ, la jamhurã neeme, Imam Malik, Abu Hanif, Ahmad, bãmb neem t'a pa aya rɛ na alhamd ye. Tõnd sã n yet t'a yaa aya rɛ, bismillah la premier aya rɛ, la tõnd sã n t'a pa aya rɛ, alhamdulillah la premier aya rɛ. Rẽn kɩd kell yõ taa pʋgẽ beene a kareng buud pʋʋsg pʋga. Yãmb yaa limam sãnda bɩ t'a bismillah rahman rahim n vẽnege, sãnd pa yɛɛnda n vẽneg ye. Donc yaa aya ne ka aya ra lẽs taab kãe fãa gil kɛpɩ. Sãn tɩ bismillah rahman rahim n vẽnege alhamd kareng poore maa sʋʋr zẽng ka yẽnda a gada. Imam Shafi rãmb n kẽnga saban bãmb mem t'a aya rɛ, solgre n vẽnegre fo yɛɛnda lame. Amma yẽm bus nif rãmb kẽngame bismillah tabarrukɛ, tɩ ãdem-biig maan maneg ne yẽne Wẽnnaam sʋka. Amma a ka ne alhamd aya rɩ, fo yɛɛnda lame n solge la f pa yɛɛnda n vẽnege, fo basame, fo pʋʋsg manegame. Donc tõnd sao Wẽnnaam yeelame tɩ alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdu wa ya'ti alhamda wa alhamdi. Alhamdu lillahi rabbil alamin, alhamdu pẽg sẽn tigmi, lillahi be ne naan sõng naabã Wẽnde, rabbil alamin ya bõn-naands naabã. Alhamdu, tõnd sã n Wẽnnaam maan goond model d alhamdu. Alhamdu ya pẽga, la pẽg model wa yame: sukr beeme, jaza beeme, sana beeme. La Wẽnnaam peed a shukrillahi, a peed aljaza lillahi, a peed a sana la yẽl bal alhamdu lillahi. Bɩ maana Wẽnnaam wa ne pẽg model sẽn welg toore n pa tõnd dɩk n pẽg bõn-naandg la yɛla ye. Fo ka tõnd yeel bõn-naandga alhamdu fulani, ka tõn ye, la shukru lahu fãa yendame. La amma alhamda ya pẽgb sẽn welg ne Wẽnnaamã yentã. Tõnd sã n yeele, tõnd sã n pẽg bõn-naandga, wala fo na n yeele t'a zagl yaa da-kãagre, bɩ maana hunaka bakhil. Tõnd sã n yeele t'a zagl yaa da-kãagre, bɩ maana bee ne beed n be be, ned be me ya beed saba. Fo sã n pẽg zagl da-kãanem, mak ned be me ya beed saba. Fo sã n pẽg zagl bi-beelem, ned me been ya rabɛɛmã. Donc tõnd ãdem-biis pẽg fãa yaa wotone. La Wẽnnaam pa yẽda, Wẽnnaam yaa pẽg fãa n tigim naaba, Wẽnnaam yaa pẽga naaba, tɩ bũmb baa yen t'a pa paoog Wẽnde. Yẽn kɩt tɩ Wẽnnaam maan gomda sɩɩga, gomda tolga modɛd alhamdulillahi rabbil alamin. La d bɩ mit pa tõnd kẽ n yiis maanda zãng la yɛla ye. Pẽg sẽn sõm ne Wẽnnaam yẽn tã la wotone. Wẽnnaam pẽgda menga, pẽg sẽn sõmba. La yaa n gɩdg tɩ yãmb pa tõnd pẽga Wẽnnaam la yɛla yẽ, Wẽnnaam pẽgda menga. Tõnd sã n leb n gesme alhamdu lillahi, alhamda mubtada, lillahi khabare. Bɩ maana yaa wala mam kõta kɩ mam sãn yeel alhamdulillah, yaa mam yeelame tɩ pẽgd bɛɛ ne Wẽnd, mam kõ yãmb kibare. La yaa la mam sã n kõ yãmb kibare, mam pẽga Wẽnnaam bɩ? M ka pẽg Wẽnnaam wɛ. Donc la Imam Siba wes yɛɛl yaa. T'a yeelame a kõ kiba tɩ pẽgr bɛɛ ne Wẽnde t'a mengã yaoog n lebg n yaa pẽgda. Bɩ maana a yeelame alhamdulillah, yãmb wʋma yetɩ pẽgr bɛɛ ne Wẽnde dɛ, la a mengã meng yaa Wẽn pẽgda. Gomda maana kõ tɩ pẽgr bɛɛ ne Wẽnde, la ka pẽgr bɛɛ ne Wẽnde, a mengã meng yaa Wẽn pẽgda. Pẽgr bɛɛ ne Wẽnde, yẽ me yaa Wẽnd pẽgda. Aywa, tɩ mam sã n da yeele tɩ alhamdulillahi wa, yani a yeelame ta'arrudan li afwillah, yani a yeelame n balla meng ne Wẽnde n baood Wẽnnaam yaafgã. Tɩ sã n yet alhamdulillah, bɩ maana qul ya Muhammadu alhamdulillahi, yeela fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma pẽg bɛɛ ne Wẽnde. Tõnd yeelame tɩ yaati alhamdu walhamdi walhamda, la alhamdu bala n karemde, alhamdu alhamdi ba karemde. La amma mam sã n yeele alhamdu lillahi, bɩ maana pẽg sẽn yi mam nengẽ la y yemsã fãa gil-kɛp nengã bɛɛ ne Wẽnde, yẽl alhamdulillahi. La m sã n yeele alhamdulillahi, bɩ maana pẽg sẽn yi maam yentãag nengẽ be ne Wẽnde, ahmadullah hamdan, pẽg yi maam yentãag be ne Wẽnde. La alhamdulillahi wã, bɩ maana n pẽgda maam yentãag n pẽgd Wẽnde, pẽg n sõm ne Wẽnde. Donc la alhamdulillahi yẽ yentãag bal n karemde dẽ pa tõnd karem pʋʋs pʋga tɩ hamda wala hamdi, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin. B see tɩ rabbu see tɩ rabbɛ ya saooda, bɩ maana ya zãada. B tõnd yeelame tɩ rabbul beyti, b le tõnd yeelame tɩ sayyidil beyti. Donc ne fãa yaa gom modɛl fo n tõnd dɩk n yeele la Wẽnnaam yaa rabbɛ, ya alamina rabbɛ. B sed alamina bõn-naandg wã, bõn-naandg sẽn be tẽngã poor zu kẽed alamina pʋga. T'a Ibn Abbas yeele al-alamin bimana al-alamul jinni wal insi, yani alamina man dat n yeelame al-alamul jinni wal insi, yani alama yib yeelame tɩ nebã alam la zĩndame alam. B sed alam, yani ya bũmb sẽn pa tar mufrade, pa tar ya yembr ye, alam fãa ya zãma. La Ibn Abbas yɛl yaa tɩ alam ya zĩn-dãmba la ãdem-biisi. T'a bil ala yeele tɩ alamina maana tɩ aljinsu al-insu alam waljinsu alam wa ma siwa zalika lillahi arba'a zawiyat wa fi kulli zawiyatin 1500 alam khalaqahum Allah subhanahu wa ta'ala li ibadatihi. Abul ala yeelame tɩ alamina alama maana zĩn-dãmba ya alam tɩ Wẽnnaam naanam n degla ãdem-biisã alam zẽng n ka bãmba. Wẽnnaam maana zawi rãmba naas, yaani zĩ-zĩig kõgd sã naase tɩ be zĩig fãa gil-kɛpɩ bõn-naand toor toor bãmb tuul kob-nu tɩ Wẽnnaam naan fãa gil-kɛpɩ yẽ Wẽnnaam tũudum yĩnga. Donc yɛm sã n yetɩ rabbul alamina, yɛmba kõta Wẽnnaam kɩbarɛ t'a tara soaba rabbu wa me bɩ rabbul alamina wa rabbil alamina wa rabbal alamin fa yendame rabbal alamin wa rabbul alamin wa rabbil alamin. La yẽ fãa yãmba kõta Wẽnnaam kɩbarɛ tɩ yẽnda taoora naanda. Yẽla bãngdbã yeel yaa al alamu dalun ala anna lahu khalik, yani alama belma tõnd n velma woto togendame tɩ dũniyã meng tara naanda. Ned sã n wa yeendẽ tɩ dũniyã pa tar naand ye, bõe kɩ tɩ belmã be be. Donc n be be wa togendame tɩ dũniyã tara naanda. Telefon n dɩgla togendame t'a tara saooda, a togendame t'a tara ned sẽn fo bilka pa tõe be be wotone ye. Donc alama kõtame tɩ alama meng kõta a meng kɩbar kõt yemsã wã dũniyã tara naanda, tɩ alama le kõt yemsã kɩbar n wilgdba tɩ pa tar soab n zẽng laɩ sãn ka yẽ Wẽnde illa yɛm ning sẽn wa n tʋg n wẽg menga n wẽneg soabendmã n tʋg n kõ bõe-zẽngã. Amma fo n vẽ bg alhamdulillahi rabbil alamin, fo kõ tɩ soaba Wẽnnaam la soab bar Wẽnd la fo soab la Wẽnd n naan fo la zẽng kãe fãa gil-kɛpe. Donc sãn ka yãmba wa n tʋg n yiis soblmã Wẽnnaam nengẽ n kẽng bõe-zẽnga n yiis sɩlɛngã daga noor ning pʋgã sãn kẽ wã tɩ alhamdu pa tar yõod ne a yɛsi. Naam, arrahman arrahim, arrahman arrahima yẽ la tõnd na yãk tɩ loogã sifatani mulazimatan lillah subhanahu wa ta'ala, maliki yawmiddin wa maliki yawmiddin, maliki yawmi addin, maliki yẽ Wẽnnaam la. La naaba rãmba naaba yaumidin rolba daara malika la sã n maliki yaumidine yẽ Wẽnnaam la naaba yaumidin rolba daara wã. Maliki yaumidina wã tafsir mam wɩsg neeme tɩ malika yẽnda n dɩkd n yit malika bara fo tõnd yeelame malik tuyur wal malik al ins wal malik al jin la fo pa tõnd yeele malik tuyur wa malik al ins wa malik ada. Donc malika sãn dɩk n na n kõ zẽng n kao ãdem-biiga yɩta paoor ne gomd tɩgs modɛle la sã n yaa malika yẽ tõnd dɩk n kõ ya wẽnde la zẽng n pa wẽnde maan yẽ gomd fo tõnd dɩk n kõ fãa gill kɛpɩ la maan wɩsgã ka sak yẽnde bara b sõng Wẽnnaam yeelame limanil mulkul yawm lillahi wahidil qahar tõ Wẽnnaam tɩ mulki. Donc malika ni malikiya ni malika fãa maana yaa yentã fãa yaa sɩfa n be ne Wẽnde la tõnd sã Wẽnnaam kõ kibare tɩ maliki yaumi dĩn tɩ yẽ Wẽnnaam la naaba dĩinã rolb daare yẽ Wẽnnaam la naaba yaa la dũni ka Wẽnnaam pa naab la pra de dũni ka Wẽnnaam pa naabdɛ yẽ Wẽnnaam la naaba la dũni ka yẽ Wẽnnaam basa naab nam sẽn ya nen-yoog tɩ b tar dũniyã maand b sẽn date yẽ Wẽnnaam pa gomd b goam ye la alkiyom da dĩnã rolb naama na n welga yãmb welgame yaa ne yẽ Wẽnnaamã yentã bõn-zẽng fãa ka tar naam Wẽnnaam nengẽ la le la dũniyã Wẽnnaam pʋɩɩb la naam yaa woto Nabi salem sẽn yeele yawma la zilla illa zilluhu tɩ daar ning maasem ka yeelame tɩ yẽ Wẽnnaam maasem dũni maasemã fãa Wẽnnaam maasem we la bɩ maana dũni maasmã wã b sak tɩ b pa sak Wẽnnaam Wẽnnaam kõ la fãa gil kɛpe dũn dũni naamã fo bɩ dũni ka n kʋʋl la f vɩɩmd n kõ yã n basa zagla maand fẽn dat Wẽnnaam sĩnd n get fo tɩ fo yaa tẽng naaba Wẽnnaam ka gom goam ye la ãmba daani wẽnd lima li mulkul yawma wã da sãn namdã fãa la n gãneg b zuk n bãnge tɩ yẽ Wẽnnaam la malikil yawm diini rũndã daara yẽ Wẽnnaam naam n gom naam ka ka n gom layla ye bala nam sẽn yipa zĩnd soolmã yentã pʋgẽ ye Wẽnnaam la naab ning ne bõn fãa saooda dĩinã rolb daare addiinu bimana al aada b sẽn diini maana aljaza diini maana alhisab diini maana alqiyama diini maana al'ada b sẽn diini yaani diini maana waoogame diini maana watame yaa aada fo ned sã na n tʋm bũmb n duumde n duud boolame tɩ diini maana watame yaa sultaane alfulanu ala diini fulan ay ala sultanihi ned sãn soog fo maanda sãn data bɩ tɩ fo bɩ yaa zag diini pʋgã bɩ fo bɩ yaa soolem pʋgã yẽ yaa diini maana watame yaa jaza rolb alkiyom dab rolbã wã daa ning yẽ Wẽnnaam sẽn na n yik yem sã n dol b tʋʋma dɛ yẽ Wẽnnaam la naaba diin kãngã diinã tʋʋma rolb daare yẽ Wẽnnaam la naab daan kãnga la zẽng n pa daan kãngã yẽ Wẽnnaam yaa naaba la kõ la kɩba tɩ bãng tɩ dũni pa pãnd pãnda fãa yil kɛpɩ na n tɩ ka dũni ka pa na n ta yẽ Wẽnnaam neng ye la tõnd sã Wẽnnaam yeele iyaka na'budu wa iyaka nasta'in wa lam yaqul iyahu na'budu wa lam yaqul na'budu iyahu wa lam yaqul na'budu iyahu wa nasta'in qala iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Tõnd sã Wẽnnaam goama b sag tõnd f sã n kãnem b maan ɩ tɩ ba ned fãa sãn kãnem tõa na baa tagsd n get Kʋrãana maana la a karemde tɩ sũurã tabra ne liimengã ne yẽ Wẽnde tõnd sã Wẽnnaam tʋlla tõnd ne bũmb premier wa sẽn sɩng dĩinã bũmb ninga wã sɩd kũun yẽ Wẽnnaamã yentã Qur'ana fo pa tõnd karem aya n dɩk n tʋ sa tɩ Wẽnnaam pa gom tɩ yir gom pʋgẽ aya kãngã ka be ye fo n kã yã maan kãngã sãn ka ne maana bɩ a pʋgẽ beene. Donc tõnd sã Wẽnnaam yɩlmã gomda ka iyaka na'budu wa iyaka nasta'in la pa sek Wẽnnaam yɩlem gomda wɛ wala fo na n yeele ja'a Muhammadu wa ja'a Zaid la d bĩn pʋgẽ yã khad'a wa ya foto wɛ fo sõmba yame ja'a Muhammad wa Zaid yaa n sa sã Wẽnnaam yet lame bala iyaka na'budu wa nasta'in yaa n seke aw iyahu na'budu wa nasta'in yaa n seke la tõnd sã wẽne domira kaafa iyaka na'budu bimana iyaka ta'kide fo Wẽnnaamã yentã na'budu la tõnd tũuda aw qul ya Muhammad iyaka na'budu yele fo Muhammad fo Wẽnnaamã yentã la tõnd tũud no pa tũud bõn-zẽng pa fo Wẽnnaamã yentã ye. Donc wẽn yembga kell wẽnd sẽn yɩlem gomda yiibã kɔa la iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu iyaka na'budu fo Wẽnnaamã yentã la tõnd tũuda kaafã rãngame wilgi tɩ yam nins n karem alhamda dɛ a pa maan lagem taa ne Wẽnnaam layla ye kaafã wa me wilgdi yem ning kamd alhamda dɛ a pa ne bũmb ya soab n tõnd maneg n yella ka dũni la d yem tɩ Wẽnnaamã yentã yẽla n kõ fo yentã la mam tũuda m ka tar soab zẽng yir fo ka tar bũmb tɩ manegm yɛla n yir fo Wẽnnaamã yentã la mam bene wa iyaka nasta'in. Rẽn kɩt moẽmbã bãmb sã n kõt sʋkãngã t'a sʋʋra maana la sʋrat doa, sʋrat doa, sʋrat masala, bare fãa tigma a pʋgẽ, sã ne sʋrat tawhidu, bare fãa tigma a pʋgẽ. Donc yam kõ Wẽnnaam fo Wẽnnaam n taalame tũuda. وإياك نستعين, ay قل يا محمد وإياك نستعين ولا أستعين به على غيرك. N pa kot fo Wẽnnaamã yen taalam kot ne sõngre, mam pa kot sõngr bõn-zẽng ne pa fo Wẽnnaamã yen tãag ye. Fo mam tũud fo Wẽnnaamã yembrã dɛ, n yem fo Wẽnnaam yen tãag belma dɛ, n ka maan lagem taa ne fo Wẽnnaamã dɛ, fo Wẽnnaamã yen tãag me rãmb le kot sõngrã, n pa kot sõngr ne bõn-zẽng la yɛla ye. Donc Wẽnnaam sã n maan ãdem-biis segl sõngo, a yama zulgdame t'a bãnga naanega valɛɛre, la Sʋɩtãn sã n wil ãdem-biiga, a yama kiidame t'a yĩma naanega valɛɛrã yelle. Bad ãdem-biig valɛɛrã la a yama yɩɩdame ne wa tʋg n dɩk bõn-zẽng n tẽeda tõnd tɩlga yẽnda sẽn ka yɩ ne Wẽnde. Bad a sã n lebga na n taas meng, mam meng n yẽ wãn wa be be, mam maan wãn dɩk lem yũuda neb zĩ yẽ wã n pa tõnd tɩ b rɩ tõnd leb yũuda. Donc a sãn dɩka yamã na n tags menga, a bãngdame tɩ yẽnda pa sõma tɩ bool bõn-zẽng sãn ka Wẽnnaamã yentã, tɩ baa tɩ pa yẽ ne kareng nanda. Ne get neb nins n karem dũniyã bãngrã wã, falsafa yemba, yani a sã n karem n dɩk nin n dat n faam dĩinã, fi nihaya wat n tʋg n tuubame. A sã n tar sɩlã gasnam voyage kõ tara voyage wat n tʋg n tuub n lebga sɩlangã dĩini, la a sã n karem dɩk nin t'a na n sãama sɩlangã dĩini, a yãta sɩda bala a sãamda n leegr, sãamda n leegr. Dẽn kɩt ãdem-biig nia wala yella bila fo nia wã sã n dɩkɛ tɩ yel-kãngã mam pʋsẽ n pa rat meng ye, baa nebã sẽn gom togd fo meng pa rat meng ye, paam sãamame, Sʋɩtãn wilame la. Ama fo yam sãn dɩk m na n kelgdame yaa n bao ase bʋgl sɩda mam yãke sã n rẽ Wẽnnaam maan fo seg sõm, fo yamã tʋg n togl sɩdẽ wã tɩ Wẽnna fãa Wẽnna togl fãa sɩda la kɩd bãng sɩda. Donc Wẽnna kitab ne alhamda karengã zugu, tõnd ka alhamd ning إياك نعبد وإياك نستعين, sɩla n ka vẽgd bɩ pa karem yã wẽ. Wẽnna kɩtr kell yɩ Wẽnnaam n tã la tũuda, Wẽnnaam la d kot sõngre. قال اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم, اهدنا maana tɩ Wẽnna kãneg n tʋg sor n tẽ tɩrga la yaa la tõnd ka be sor n tẽ tɩrga pʋg la. اهدنا الهدى بمعنى البيان. وأما ثمود فهديناهم. الهدى بمعنى الإلهام، الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. الهدى بمعنى، يعني الهدى بمعنى البيان، الهدى بمعنى الإلهام، الهدى بمعنى العادة، الهدى بمعنى الإثبات. Yani huda maan watame tɩ ya ba vẽnega la Wẽnnaam data yẽla Wẽnd sẽn yeele tɩ ama Thamud rãmba maa Wẽnnaam kãndgb lame. فهديناه maana ma Wẽnnaam kãndg la b kãndgame bɩ la pa kãndgamda, maa Wẽnnaam vẽnega sɩda n wilgba, sẽn gada n pa gada, Wẽnnaam vẽnega sɩda n wilgba. Huda maan watame tɩ ilham, yẽla Wẽnd yet yẽ Wẽnnaam naana bũmb fãa gil kɛpe ne poor tɩ yẽ Wẽnnaam kãndga bɩ maana Wẽnnaam maan rũmugsa wɛ rũmuk me yaa n tʋgd n yũ, a mi sãn lebgde, a mi sãn kẽngd rũm yãgemdã ninga, a mi fãa miame la a pa karem wɛ. Donc ilham la Wẽnnaam maan n tʋg rũm-mukã wã. Donc a yaa n be huda ilham la sẽn data. Huda بمعنى الإثبات, إثبات la sẽn dat kaanẽ, بمعنى أثبتنا على صراط المستقيم, بمعنى são Wẽnde tab n tõndo tẽeg tɩdg sore zugu. Huda hũna tab n tõndo tẽeg tɩdg sore zugu, tab n tõndo tɩ d rʋʋm tẽeg tɩdg sore zugu tabendgɔ sora mos sɩf la Wẽnd na n wa wã yeele tɩ صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صراط الذين, tõnd n kot fo Wẽnnaam daar fãa yaa tɩ f tab n tõnd sor ning zugu ya yẽla صراط الذين, yẽla neb nins sore أنعمت عليهم, fo Wẽnnaam sẽn neem n kõb rɛm zugu, غير المغضوب عليهم, tɩ ka vɩ fo n gẽb rɛm zugã ye, ولا الضالين, kam menem bame ye. صراط الذين أنعمت عليهم, Omar bn Khattab ra karemdame صراط من أنعمت عليهم, yẽ kamda woto من أنعمت عليهم la. Amma qiraat tõnd karem pʋʋs pʋgã yaa mutawatira bala ya الذين أنعمت عليهم. São Wẽnde kãneg maam tʋg so ning fo neem b rãmb ãndame la bãmba. قيل هم الأنبياء والمؤمنون. Mam sã na yeelame tɩ yaa nabiyaam dãmba la sɩd kõtb ne Wẽnda wã, tɩ Wẽm sã n da yetɩ tɩ yaa neb nins sẽn gãd fo sɩlãngã dĩn tʋʋd fo Wẽnd n saglmdã ninga wã, tɩ Wẽm sã n da yetɩ. Sol ning zugu fo sẽn sig f gafã n kõb rẽmba tɩ b tab n na n kad n tʋʋm ne wã a maana fãa kõta mansa yɛnga. Bare sirat maana ya طريق الواضح, بمعنى sor sẽn ya vẽenega tɩ gõos ka b yẽla boond sirate. Tɩ silaam koto wẽnnaam wakat fãa gil kɛpɩ t'a tabend b sẽn be dĩin tɩ tɩdg ning zugu t'a tabend b beene yẽla so tẽeg tɩdg ninga fo Wẽnnaam maan f yembes ning neema tɩ b bɩ a zugã. Yẽla silaangã dĩine gomda maana gilli ya silaangã dĩine la silaambã kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n tabendba b dĩin-kãngã zugu la Wẽnnaam taool b dĩin-kãngã zug rat n yeelame tɩ bõe na wã. Bara tõnd sã n Wẽnnaam sika sʋʋrã wã n kõ tõnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam, tɩ tõnd nabiyaamã alayhi salam karem sʋʋrã wã tɩ saab sẽm rɩkɛ tɩ tõnd kell n kaamd d kẽng wotone. Donc tẽeg tɩrg sor zugã wã la fo Wẽnd sẽn tʋm tõnd nabiya sa sallam sor ning zugu t'a rũum be n tʋg n maan kaalmã wã yẽ la boond tɩ tẽeg tɩrg sore. Seedg yĩnga tõnd nabiya sallam sẽn yeele tɩ pʋʋn dãmbã na n wa alkiyoam daare tɩ b rigd b n zãagd yẽ nabiyaam sallam haooda wã kʋlga koomã wã wala m digd yʋg menemdg n zãagd t'a ra wa yũ koomdã ningã wã. Tɩ yẽnda yeel malɛk rãmbã tɩ b basb tɩ wa yaa tẽ poorẽ dẽmba tɩ b sʋk yẽ nabiyaam jas yaa la fo mii fo logr poorẽ b yõod n sɩng tũudem nins bɩ bɩ maana fo logr poorẽ fo sẽn bas b tẽ tɩrg sor ning zugã kõ yõod n yaas beene dɛ ned fãa ba wa yam sore n pʋgda sẽn date. Donc neb ninba b yam sor n pʋgdb n datã b pa tõnd tʋg n tõg neb nins sẽn tamd fo neb sẽn sor zugã wã f yẽ fo nabiyaam haooda kool koome. Nabiyaam salam yeel bãmb sã halumma halumma bada ned ning sẽn pa sak n pʋgã yẽ pa tõnd tɩlga sabe. Donc sã rẽ zãagd be be zãagd be be. Donc tẽ tɩrg sora yaa bõe na wã neb nins sẽn tab n tõnd nabiyaam salam sẽn wa n dĩin ninga wã n tʋg n tãgb sẽn na n yek yẽ Wẽnnaam alkiyoam daare. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير la tõnd pa rat yaa fo Wẽnde tɩ f bas tõndo tõnd tʋg n kẽng neb nins sore مغضوب عليهم fo Wẽnd sẽn gẽb rãmba ye sʋk tɩ nabi sallam la yetɩ مغضوب عليهم هم اليهود yahud dãmbã la مغضوب عليهم Wẽnd sẽn gẽb rãmbã la yahud dãmba yahuda Wẽnnaam gẽe ne a miame tɩ Wẽnnaam gẽe ne la a taoka be ne Wẽnnaam gẽe ye. Yahud ne ya sɩda bat reg vẽene kram la a pãbda n sãamd n bala taoka be a kõ sɩd alkiyoam daare dũniyã yik tagsmã sã n wat fõ jɛba a karemame a kõ sɩd fãa yil kɛpɩ b wala data f sɩd gaf namba gʋʋda hadis rãmba ya bãnga bɛd-bɛd rẽmba la a sãamda la n bala ne minimã bale tɩ yẽ Wẽnnaam kõ kibar yẽ Wẽnnaam gẽb lame b tõdga sɩda b minim zugu maan yahud mi ya sɩda la a sãam sɩda. Ned ka be n tõm menes fo zĩig pʋgẽ n ta yahud ye yahuda a pa raad yɛm dĩin n kong la yɛla ye. Yahud me fo ka tõnd tʋg n be ne n yaa noogo t'a nong fo ne sũurã fo Wẽnnaam ket noomã la yɛla ye bara fo Wẽnnaam noomã namsda la wɩsgo ya sʋɩ-tãn vẽeneg ilem t'a wa tʋg n bãan fo tʋ tũud Wẽnd sẽn gẽ fo a mi yɛla fãa gebrɛ sã maan fo bɩ Wẽnd n gẽ fo zugu yẽ yahuda kõnd fo tɩ ned mosã. Donc tõnd kot Wẽnnaam mat fãa jabe Wẽnna gʋd n yɩ neb nins sore fo Wẽnd sẽn gẽb rãmba wã Wẽnna kell gʋd fãa zãagba ولا الضالين zẽng tɩ pa neb nins sẽn menemba sorame ye kãneg tõnd tẽ tɩrga n taoond fo Wẽnnaam sɩd sore zugu la la tʋg n pʋg neb nins sorme sẽn menembe bãmba la nasaood dãmba nasaoodã menema neb zɩɩlmã b ka mi b ka baood sɩd n na n bãng bãmb kell n pa b sɩd zug n meneme tɩ boond tɩ tɩ ضالين ضال بمعنى أخطأ b sed daoolɛ a watame tɩ sẽn tudgi la daool kãngã sẽn dat yaa bõe na wã ya menengã la Wẽnd sẽn dat ne wã kɔa. Donc Wẽnna kell n gũud fãa gil kɛpɛ n yid menengã wã. Donc alhamdu wẽn fãa zemsa taaba tɩ yã wã la sʋʋr zɩsgɔ alqur'ana fãa gil kɛpɛ yaa la sʋʋr zɩɩlem sẽn yɩɩda yã wã me n leb n ya sʋʋr premier sẽn sigi Wẽnd tʋm sẽn nabiyaam sallam t'a pʋʋs yẽ Wẽnde bare dalil pa tabende nabiyaam sa sallam pʋʋsa be maan pʋʋsg tɩ la n kõ wã zĩngd peend alhamdi dẽn kɩt tɩ jamhʋʋrã fãa kẽngẽ tɩ pʋʋsg ka manegdɛ nga fo karema alhamdu لا صلاة لمن لم يقرأ بأم الكتاب yani pʋʋsg ka maneg yen fo karema yã wã illa imam Abu Hanifa bal n kẽngẽ tɩ فاقرؤوا ما تيسر منه bap alhamdu modon kan kõna pʋgẽ ayar bale sãmbr jamhʋʋrã ne yame tɩ fo sã n lak alqurãna alif lam sotr bakra tɩ f sig fo sotr naas n pʋsne pʋʋsgã ka reegd ye maada b sãma karem yã wã yentã la b sã n karem yaoog n karem yã wã yentã yĩm n ka rogl sʋʋrɔ fo pʋʋsg manegdame nen kɩd sʋʋrɔ wa t'a yʋya fɩɩg wɩsgɔ la d pa na yɛl yẽ zug ye. Donc alhamdu. A yaa sʋʋra me sẽn yaa rʋkya, sẽn yaa tɩb tɩɩm sʋʋra, wala sahabsã alayhim salam radiallahu taala anhum aidan sẽn dɩka maan rʋkya tɩ nabi salam bãn katẽ wã. Donc ya sʋʋra sẽn yaa tɩb tɩɩm sʋʋra, rʋkya fãa n karem, rʋkya mosr n kãn fãa gil kɛpe. Alhamdulillah, sɩngdne alhamda yen tãag tipdame. Donc ya sʋʋro, ya zɩsg sʋʋro, a leb ya sʋʋro gil kɛp me sẽn zãag tawhiidu, a leb ya sʋʋro me n gɩd ãdem-biig n yit menengã. Aza daar fãa yil kɛpe, yãmb sã n kot Wẽnnaam sɩdgd Wẽnnaam belmã, fo f yẽn tãag la soaba, fo la tũuda, ya ka kõt bõn-zẽng ka fo wẽnda kãnegd n tẽ tɩrga tamd sɩd sor zugu. Daar fãa yãmb kot Wẽnnaam woto, daar fãa kam beoog f fãa sɩlam kam alhamdu wa. Donc wilgame daar fãa silaamã kota Wẽnde, la silaamã kosg Wẽnda n kam alhamdu ka nafda baa fʋɩ madam sãn ka tõnd yel sɩngrã bala. Wẽnd sẽn tigle dĩinã bũmb ning zugã bala, yẽ sãn sãam n kell fãa kɛb sãamame. Donc Wẽnnaam maan fãa gil yaa bũudum tɩ d ra wa tʋg n bool d meng tɩ d bɩ sɩlãng dĩin pʋga, jaad bɩ a yɩng ye. Bari ned sãn tõog n be sɩlãngã dĩin pʋgẽ, yaa wẽn-yembg dĩinã la a tõnd maan lagem taa ne Wẽnde, wallahi sa bɩ sɩlãngã dĩin, a bɩ sɩla dĩin yɩng pʋga. Rẽn kɩt tɩ Wẽnnaam bãngdbã pʋgẽ, fo n sõma kelg ne nin-gomd premier n tʋg n yɩɩde. Fo sã ned n yaa sẽn gom lagem n tar goama, yaa sẽn kelg la f looge pʋgẽ, f ra loya pʋgẽ ye. Bara tʋʋmã fãa sãoome. Fo sãn tũud Wẽnnaam tog-togo, fo sã n tõog n kɩ lagem tar tɛg n sa saame, bara Wẽnnaam me kõn kɩ tɩ Wẽnnaam ka yaaf rẽnde. Rẽn kɩt tɩ a yaa bũmbo tɩ ãdem-biig fãa sõma ninga tao ne la f ra bilg fo sũurã kisga, la tɩ sũurã kisga f kisga sɩlãngã dĩnã. Bara yẽla sɩlãngã dĩnã sãn yãk yẽnda sɩlãngã dĩn ka be neb yaa me ka tar zĩiga sãn yaamsa boolg nebã n tʋg dĩnã pʋga t'a yaam tawhiidã pʋgẽ ka be neb yãmb nanga fõn pi Wẽnnaam yaa yem zugu. Bara ned me yõor pa sakd sãn ka wẽnd sõnga sab kʋa kɩf nama ra yeelame tɩ yembr ka sekd maamo fo tɩ b yaa yembre a bɩ a na n sõng tõndo. Donc sãn ka Wẽnd n paka sab sũur ne sɩd kũun yẽ Wẽnnaam nuurã wã mengã wã yaa toogo. Donc Wẽnnaam maan fãa gil kɛpe tɩ d fãa yɩ wẽn yɛmdbã. Aywa, donc tõnd kẽeda suratul Baqara. Bismillahi rrahmani rrahim, alif lam mim, huruful muqatta'a, yã wã ya harf rãmba, sɩng rãmba Wẽnd sẽn kao kɩf nam dabre. Bara d bãmba mi la rabiindo, bãmb me Kʋrãna kʋʋs wilg nabiyaam sa sallam tɩ Wẽnnaam sik biisã wãna alif lam mim wa ne maana. Donc ijaz ned ka me maana, b ka me gom dat n yɛɛlga, b ka me sẽn yɩ zĩig ninga wã tɩ yaa fãa alif lam mim rãmbã wã. Alif lam mim saood namba wã yaa sɩɩd soot n nuurã fãa, yẽ fãa yaa biis n sɩdg nabiyaam t'a goam sɩd yita Wẽnnaam nengẽ le pa Wẽnd na n yeel kul kul wã fãa sɩdg n goama yita Wẽnnaam nengẽ ka nabiyaam yõ la sẽn gomde. Ba nabiyaam yeel kul, Wẽnnaam yeelame tɩ yeel kul tɩ sɩd ket kul bɩ maana pẽ n yeel gomda wɛ. Ned n yaa tɩ yeel kul t'a sɩd tũ n yet kul, a kõ wa b n taasẽ wã a maana. Donc a kõ b n taasẽ wʋd ninga wã. Donc bikã me yaa wotone nabiyaam doga beene bãmb n wuba, a ka karem ned nengẽ la a wat ne gom tɩ bãmb me ka tõm mam sẽn wa ne menge alif lam mim, bãmb ka me n dat n yɛɛlga ye. Donc Qur'ana pʋgẽ me sʋʋdame sẽng ne muqata'a wotone wã yaa sʋʋd dãmba bãmb pis la a wɛ. Donc alif lam mim me rag n tar pãngã bala Wẽnnaam yẽ tã me maana riwayat n wat Ibn Abbas fasirda lame i ana Allahu i'lam wa alif ya qasme lama fasird n kẽngd n kɔ la fãa gil kɛpɩ ya goam sẽn pa tar sanade alif lam mim wallahu a'lam bi muradihi. Wẽnnaam yẽ tã me gom murad, nabiyam pa fasira, saaba ka fasira. Donc Wẽnnaam me murad Ibn Abbas neng wa riwayat fãa ka tar tikr zĩiga. Donc tõnd sã Wẽnnaam yeelame tɩ zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Zalika alkitabu, zalika wã kõta biyooko bɩ maana bũmb sẽn zare ilam anna zalika alkitab tɩ sao Wẽnde gomd nabiyaamã tɩ wet la arab goam pʋga b sãn n zɩsg gomde, b ba tɩ n gomda modɛl la wotone. Maa tõnd sã Wẽnnaam yeela kɩf n nambã n yeel yaa tɩ allazi kuntum tastaftunahu ala allazina kafaru huwa zaka alkitab tao tɩ nabiyaam nan ka wa alayhi salam kʋɩs rãmbã ra kota Wẽnd nabiyaam la horma tɩ Wẽnnaam sõs tɩ willi yahud dãmbã wã. Aywa, ne tõnd fo na n tʋm nabiyaam yẽ yaoolem zamaana la sig gafã n kõ wã ne tõnd sã Wẽnnaam yeel yaa zalika alkitab ay gaf pãngã la gaf ninga yãmb sẽn da kot Wẽnnaam t'a sõng yãmb y bɛɛbã zugã wã tao tɩ gaf nega siga yaa gaf kãngã la wotone aw zalika alkitabu ma qul ya Muhammadu zalika alkitabu la rayba fihi yeele ya fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma gafa la wotone sika be gafa pʋgẽ ye zalika alkitabu la rayba fihi. Yaa la gaf ning fo sẽn sig n kõ foo wã, sika be a pʋgẽ ye. ذلك الكتاب, tafsir moem yõsda taab yãlla ya alif la mim wã la ذلك الكتاب kõt bɩ gaf gilli la ذلك الكتاب a kõta gaf gill fãa gill kɛpɩ. ذلك الكتاب لا ريب فيه, sõng Wẽnnaam gao fãa gill kɛp pʋgẽ wã, sika be a pʋgẽ ye. Fãa ya sɩda sẽn yi sɩd yɛɛndã nengẽ n wa sig n kõ sɩ tabendã nengẽ. هدى للمتقين, gafa ya kãndgrɛ, للمتقين, ne wẽn zoatba. هدى, gafa ya tabendgɔ sɩd zugu ne neb nins zoet wẽnda. A taqwa yani sẽn tɩ wẽn zoag maana ya ned sẽn na n wa ne yelle sẽn na n maana menga sʋtra n yɛs n yɛsd bũmb ninga, yẽla boond taqwa. Bat fo wẽn zoagã sʋtrɛ n yit fo sao Wẽnnaam namsga la fo n zoeta wã. Donc yẽ mo hala bũmb ning n gu fo Wẽnnaam namsga, yẽla sʋtra moasã, yẽla boond taqwa wã. A taqwa tõnd sã n yet tõnd mo tɩ zoɛɛ zagla, bɩ maana yaa wẽng yĩnga, ra pẽnega meng ye. La b sã n yet fo tɩ zoe wẽnde, bɩ maana pẽneg wẽnd tʋʋm sõmse. Yeelame zoe wẽnd, bɩ maana pẽneg wẽnd tʋʋm sõmsɛ, la fo zoe n zãagɛ wẽnd sẽn gɩdg yel ninsã wã. Yẽla boond fo ya taqi, fo ya mutaqi, fo ya wẽn zoata. Wẽn zoat ka tigimde yɛm sũurẽ t'a a rũnd wẽn kɩɩsg pʋgẽ ye. Wẽn zoagã sã n yãk n bas sũurã wã, a tʋmda a sãn datẽ. Wẽn zoagã sã n leb sũur bilẽ, a tẽeda a naanda yelle. Tɩ sao Wẽnnaam yeele: هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Wẽn zoatba yaa هم الذين, wẽn zoatba yaa Qur'ana ya kãndgre ne wẽn zoatba. Wẽn zoatbã bãmb la neb ninsi يؤمنون بالغيب. Amana, a amana watame t'a maana amana, yani amana ned sẽn na n maana mengã basem yam. آمن فلان والله هو المؤمن ينجيه من عذابه, yani a kõ sɩd ne Wẽnd n maana mengã basem yam, tɩ Wẽnnaam la bas yamã maan na maana basem yam n yiisã n pa kẽesa a namsg pʋgẽ ye. آمن mumin me watame ya ned sẽn kõ sɩd ne Wẽnde n dũum sɩd kũunã pʋga, t'a sɩd kũunã gũuda tɩ Wẽnnaam tall n yɩ tɩ namsgẽ wã n kẽera yolsgã pʋgã. Yani ina boond tɩ آمن, a kõ sɩd ne Wẽnde. الذين يؤمنون بالغيب, بالغيب بمعنى بالبعث. غيب watame ya alkiyom daara wã la b sey غيب كل ما اختفى عن الأعين يسمى الغيب. Bũmb fãa gilli kɛp n solg tɩ yãmb pa ne, booname tɩ غaybe. La ãmma غayb rãmb n be be tɩ tõnd pa sõmba rɩka n gom na dĩinã pʋgẽ ye. Wala maam na n yeele maam basem doogã maam n mi la fo ka mi ye, bɩ maan yetɩ mam mi fo ka mi gayb ye. Sã Wẽnnaam vẽnega fo yẽnda, yẽ ka gayb wa. Mam ka mi ye, y ka gayb ye, fo mi. Donc fo sãn dɩk masã lebg n mag dũni yɛla yaar pʋgẽ woto, fo tõe n yeelame tɩ fo mi gaybe, lebg kifrɛ. Ãmma ned sẽn mi gaybe ya Wẽnnaamã yentã mi gaybe. Yẽla yaa sɩd wẽn zoatbã wã, b kõta sɩda ne Wẽnde, la b kõ sɩda ne yɛl nins b dil tɩ pa ne wã. Tõnd sao Wẽnnaam yeelame arzẽna ya sɩda ne nin-tũ wẽnd na n kẽ arzẽna wã. Tõnd sao Wẽnnaam yeelame bugmã ya sɩda, kɩɩbã na n kẽ bugmã wã. Tõnd sao Wẽnnaam alkiyom dɩk n yɛls ya sɩda. Kala mumnã kõ sɩd ne Wẽnde, b pa ne malɛk rãmba, b pa ne hʋr yẽn pʋgse, b pa ne arzẽna, b pa ne bugum. La كلهم آمنوا بالغيب سمعوا وسلموا. B wʋmame, b gãdame, bãmb la mumund dãmbã wã. B kõ sɩd ne yɛl n lil tɩ b ka ne wã. Yɛl me Wẽnnaam yɛla lillame tɩ Wẽnnaam ka vẽnegda wĩng nen-kãens fãa laylɛ. Sã n pa Wẽnd sẽn yeel sor gĩn pʋgẽ wã tɩ yẽ Wẽnnaam la minim naaba, a ka yɛl saoond n mit naaba, a ka vẽgd n yel saool wĩng neda illa yẽ Wẽnnaam sã n tɩ yardã n yɛ tẽn-tʋʋmbã pʋga. Bad yẽ Wẽnnaam maana kord bãmba. Donc nabiyaamã a kõta yãmb gaybe, Wẽnd sẽn vẽneg n wĩnga. La ned pa tõe n yet nabiyaam mia gayb ye. Ma neb soal meng yeelame sẽm ka mi gayb ye. Donc fo sã n yet nabiyaam mia gaybe, fo rogla nabiyaam yel ninga sẽn pa yeele, alkiyoom daare fo na tab la f yaoog n looge. Donc pa yet nabiyaam mi gayb ye. La nabiyaam goma gaybe, nabiyaam goma gayb tɩ be be wɩsgo n na n yɩ hal da sẽn na wat fãa gil kɛpe arzẽna fãa gomame. Wilgame Wẽnnaam vẽnega yel-soaal wilg nebiyaam dãmba, Wẽnd wilgba, Wẽnd wilg wotone la a bas tɩ Wẽnnaam miga vẽnegd n wilga n dat nebiyaam dãmb nins, nebiyaam fã wilga b n wilgba la ned pa tõog tɩ yet nebiyaam mi gaib ye. Pẽgb ning sã wa tʋg n pẽgɛ Wẽnnaam tẽn tʋʋma, ned pa tõm pẽg Wẽnnaam tẽn tʋʋm tʋg n ta pẽgb tɛka. Sã n ka mikame t'a wa n tʋg n pẽga lame n yiisa yaa bõn-naaneg wã n kẽngã ne a sobende, yẽ a pẽg zaaga a zʋnga a pẽgba pa nebiyaam peed pẽg n kẽng yẽnde. Yẽ ka nebiyaam pẽgb yɛse, nebiyaam tɩga tõnd tɩ la maan sob zẽng n ka wẽnd ye. Donc fo sã n tɩ nebiyaam mi gaibe, fo ne fo yɛle fo pẽgd nebi la ka pẽgb dɛ n mi gaib yaa wẽnde la sẽn kõ tõnd zĩig n gaibã kõta sɩda. Nebiyaam beelame tɩ woto watame, woto na n wee woto, a kõ tõnd kibar woto fãa hadinam waame, tõnd n gatẽ woto sɩda sɩd yeele woto ka wa yeelame la ãmba a hakɩɩk pʋga a ka mi gaib, bala mengã yetɩ ka mi gaib ye. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ويقيمون الصلاة، الإقامة بمعنى الدوام. سونا ميلمتي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون، دوام لا هنداتا أيلمي الذين يذكرون الله قياما، قياما يحن يسوي، وقعودا تبيها نزوي، وعلى جنوبهم يلا تونتون يلمي تكاير يلمي mam yals n tẽ Wẽnnaam yʋʋra zĩnd n tẽegã n kɩll n tẽ bɩ lala aya ra kõ fo adbiga alhaal la fãa gil kɛpɩ modg n dũni Wẽnnaam yʋʋra tẽegre zemd fo yaa sẽn zĩ, fo yaa kẽnde, fo yaa yase, modg n dũni Wẽnnaam yʋʋr tẽega dawam la sẽn data kʋa modg fo alhaala fãa fo yaa tẽegr Wẽnnaam yʋʋra wã. Donc qiyam watã baana addawam. Yẽ la sẽn yeele ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ويقيمون الصلاة أي ويديمون على الصلاة. Ka neb sẽn maan taflit ne pʋʋsg ye pʋʋs rũndã zafarã bas la sara n ka pʋʋsɛ maa zĩig tʋg n tã wa 6 heures rik n pʋʋs la n sarɛ maa bas zaam zafarã wã yao rũndã wã bãmb ka kẽed sɩfa kãngã pʋgẽ ye. So Wẽnnaam yeelame iqama wã n data bõe neb sẽn dũum ne Wẽnnaam pʋʋsgã wã n kõ tɩ wankata a zĩigi sã n ma ne pa neb yãsd pʋʋsg ye. Sã neb yãsd pʋʋsg yaa fo yik rũndã n pʋʋs n bas beoog yaa fo m yẽnsa pʋʋsg wɛ la pa yãna pʋʋsg dɛ. Qiyama ya rũungã neb nins sẽn dũumd b yaa n pʋʋsd Wẽnde, Wẽnd sag tɩ pʋʋs modɛl ninga wã la ويقيمون الصلاة tɩ b yaa sãn dũum ne pʋʋsgɔ la tõnd sã Wẽnnaam meelame tɩ solatɛ n sig pʋʋsg n kõ tõndo la a pa wilg tõnd pʋʋsg modɛl ye. Rẽn kɩt yɛl yiibã ka tõn welg taab ye. Soaba Wẽnnaam goama wã la a tẽn-tʋʋmã goama wã ka tõn welg taab ye. Donc tõnd wʋma sõa Wẽnd sẽn yeele tɩ wẽn zob la neb ninsi n kõ sɩd ne yɛl sẽn lil fãa gil kɛpẽ la b rũum ne pʋʋsgã wã. Tõnd na n pʋʋsga wãn to-to mosã yẽla tõnd na n lebg n tʋg n gesame yalla b n sik pʋʋsgã n kõ soaba pʋʋsã wãn to-to, yalla bõe manegd pʋʋsgo, yalla bõe sãan pʋʋsgo. Tõnd lebg n pʋgẽ fãa gil kɛp n gese la ãmba sɩlam sãn maan kʋɩngo tõnd pʋʋsdã n bale. Bara ãdem-biig sũurã a tũn lob ãdem-bi yam kaalga yaa ne ãdem-bi pa rɩkd yel seere sãn ka wa n paka lame a sã yɛla vẽenem la pakda mosã yit alkiyoam daa ned fãa na mana nimsa nims n ka nafde yaa ne b sãn kõ tʋʋmdã la basa laafɩ a mana tʋʋmda yaalga. Donc ne kɩdame tõe ned t'a pʋʋsd yʋm kaka la ka mi pʋʋsgã meng a sãn maan fo tɩ fo na n wilga yelle sã ka fo tolg n lams n tall lamsg n tall la wilgra mengã yelle yaa fo yẽla fo n sõngda wɛ sãn pʋʋs n tʋg n seg Wẽnda zaalem wɛ a ka baood n na n bãnga fo paam wilgã meng yaa tʋʋgo tɩ yaa wẽ yẽla premier yam fãa sẽn sõmba yik n bãng yam sẽn tõog n kõsɩd ne Wẽnd n kẽ sɩdangã dĩn pʋgẽ fãa a sõmba yik n bao yẽnda n bãnga nanda ya sõ Wẽnd hadis kursi pʋga tɩ فاعرفوني قبل أن تعبدوني فإن لم تعرفوني كيف تعبدوني. Wẽnd pa tõnd tũ ne zɩɩlem wɛ yãmb sã na n ges yaa welgr n be ãdem-biig zugu la rũmuk zugu ya bõn-yĩnga bad sõn Wẽnnaam maana ãdem-biiga أنه يحتاج إلى التعلم a sãn pa karem yaa ka bãngde ãdem-biig tʋl la karem wakat fãa gil kɛpɩ la rũmuk wẽnd ka manda tʋl kareng ye. A sãn doga ka wilgda kẽna wilgda rɩɩba wilgda kẽng la wa rũmuk wã yika bala kẽnda la mem tãn t'a loogr bala Wẽnd n maana woto la fo ãdem-biigã Wẽnd maana fo tɩ rɩl fo karem fo zugu bũmb n nekd zugã sãn ka nek sãamdame noor n kɩt fo ãdem-biigã fo bãng tɩ fo sẽn bɩ dĩig ning zugã tʋl la fo tɩ fo yik n bao dĩinã maneg la n sãamd n bãnge n kõ Wẽnda sẽn saglmd ninga wã tɩ tɩlg Wẽnnaam nengẽ tɩ sõa Wẽnnaam yeele neb nins yaa wẽn zaotba yaa la neb ninsi kõt b sɩd ne yɛl sẽn lilli ويقيمون الصلاة la b rũun pʋʋsgã zugu la b rũum ne pʋʋsg wakat fãa goama ka maan kʋɩng tɩ wa n ka tɩ yit ye ka bas ka tɩ me n wat n yaood ye ka bas pʋʋsgã me ye. ومما رزقناهم ينفقون، ومما رزقناهم ينفقون. La bũmb ning yẽ Wẽnnaam sẽn dɩlgba la b yãkd n nafde. Donc yãa kõta Wẽnd sẽn yeele فأتوهم من مال الله. Wilgame arzga ka fo n so ya Wẽnd n so. Sã Wẽnnaam yeela yem gʋls d sabuud pʋga wã t'a sã n wa yãmb sã n wa tʋg n gʋlsa bɩ yãk Wẽnnaam arzɛkã n kõ t'a sõng meng n yao yemblmã pʋga. Donc tõnd sã Wẽnnaam le yeela kaane tɩ b nafd bũmb ning yẽ Wẽnnaam sẽn kõba. Rɩzg ya kũuni, rɩzg ya rɩtli la ka rɩtli ye. رزق فلان بالمولود بمعنى a zagla Wẽnnaam kõora biiga. Rɩzg fãa kũud fã boolame tɩ rɩzg. Donc Wẽnnaam sẽn pʋɩ neemã ning kõba dɛ b yãkdame n nafde, b ka gat n ka nafd ye. Donc aya kãnga tao tɩ Wẽnnaam nan ka sik zaka aya ra maan tɩlɛ n dogl yemsẽ wã saab sã ra põsda taab n pẽnegd Wẽnde ne doosã maanegã wã. Donc tɩ Wẽnnaamã siki doogã meng yãk arzɛk wã n maan tɩlɛ n doglba tɩ lebge fo arzɛkã sã n wa tʋg n ta zaka fo yãk n kõ wã tɩlɛ. Dẽn kɩ tɩ sodga watame n ya zaka, sodga watame n ya do-zaalle. Donc aya kãngã n gomda wã b ra rãng n nafd n menga Wẽnd sẽn kom neem ning rẽka ra menga n nafd n menga tɩ d maan Wẽnnaam ka maane n yãk n kũ miskimbã tɩlɛ n doglb ye. Mam Wẽnd sẽn wa n maan tɩlɛ n doglb ket n yãkd n kõtame bãmba la wẽn zoatba yaa ne kũuni. Ned pa tõe n yɩ munfiqe, ned pa tõe n yɩ ned sẽn yãkd n kõt Wẽnnaam yemsẽ wã sã n ka Wẽnnaam maana segl sõng ne rẽnda. Kɩt tɩ neb soal n bilg tɩ beed saba yaa ne sã n ra yãk n kõ yaa fo n dɩk kut fũug n yɛ tɩ sɩɩr fo menga woto nusã yisg ye tʋʋgo namda la woto sãn yãk fãa pa tõe n yis nugã n kõk wa la ãmb muf kõtã wã yaa fo na yɛl fũ yaleng fo n dat bala yãkd n kõtã n bala yãkd n kõtã n bala yaa ne kõtɛ n pa yɛs talemde. Donc wẽn zoetba la neb ninsi sẽn mi tɩ yem sẽn be Wẽnnaam yemsã pʋga n sõm ne sõngre tɩ yẽ me na yak Wẽnnaam pʋɩ neemã ninga n kõ yẽnda la Wẽnnaam waa ne zaka n dogl yemsã bũn yĩnga yẽ Wẽnnaam maana yems tɩ b kẽnd yẽ Wẽnnaam mong b rɩɩbɔ n yet yãmb zaba yẽna maa nina a yaa talg n pa tõe yãnd dɩ meng ye maa ya komsa naanegã maan ka be ka tõe n bao tʋr n dɩ ye n yeel n kõ yãmba. Wẽnnaam tõe arzɛk n sam ne t'a dakã kẽng n kẽ ne maan yel soalem menga ka a yen soda Wẽnnaam sab arzɛka t'a rek n zãng ka tar b rẽmba wã ya n yãk degre n degle tɩ ãdem-bi arzɛka a sã n wa tʋg n ta garam 20, dinar 20 la tõnd ka tar dinaare tɩ b geendẽ ne tõnd sãnemã garam 45. Ãdem-bi ligdã sã n wa tʋg n ta garam 45 yʋʋmd sẽn yilg n seg loogr poorẽ bãnga tẽ tɩ miskiimba hak n be beene. Rẽn kɩ tɩ moẽmbã yõs taaba yalla a zaka yaa tũudum bɩ miskiimba hake tɩ b yãk n kõba. Zaka sã n mikame tɩ tũudum a pa rog kob kɩds ye bara tũudum pa rog bɩ kɩdg ye pa rog gãeeng ye la sã n mikame tɩ zaka yaa miskiimba hake tɩ b na yãk n kõba a rog n yõor yõor fãa gil kɛpe baa yaa gãenga get a zak t'a zaka b yakdame baa kɩdg bɩ kɩdga sãn ta b yãkdame yẽmã buud ninsã bal n kẽngẽ tɩ zaka yaa tũudum ka miskiimba hak ye. Ãmma saab sala jamʋrã fãa kẽngame zaka pa tũudum dɛ zaka yaa miskiimba hakame fo arzɛkẽ wã biiga arzɛka taa zaka ya bɩ kɩdg ye ya gãeng ye al sã ning fãa jɛpɩ arzɛka la b gɛta yẽk tɩ wẽnnaam taob yeele tɩ b yãk kɩɩbsã arzɛka sã n kõ tɩ b rɩk kɩɩbsã arzɛka sã n tole tɩ zaka ra wa rẽ n se d me yaa sɛt me rɩɩm tɩ d kʋm wubsã zakẽ wã yãkd b arzɛka zaka bɩ maana zaka yaa miskiimã haka tɩ yãmb na yãk n kõba fo sã n pa kõ dũni na n kõor alkiyoom daare. Rẽn kɩt bɩ ne talg t'a yik n ta yel dakãarɛ kõm n pʋɩɩra tɩ f kõ ka bõosd kɔa bara fo sã n pa kõs maaneg me alkiyoom daar fo na yãk n kõ lame alkiyoom daar me samd yaoobɔ la sãn pa wa tõnde dũni samd yaoobã wã. Donc arzɛka sã n tõog n ta tõnd salem garam 45 yẽ me yʋʋnd fãa gil kɛpɛ pa yãkd yʋʋmde n yãkd garam 45 ligd dɛ fo sʋkda rõnda fo yʋʋmdã n pidɛ rõnda sãnem daadbã sã n garamdem ya wãna b sẽd sã n garamde 500 f rek 500 wẽ zĩs 45 zemsã wãna fo ligrã sã n ta rẽnda yãk zakɛ ربع العشر نصف عشرين واحد من أربعين fo yãk ning fãa sõma f rek arzɛka fãa n gãneg zĩs piiga dɩg piig sã n pʋ zĩsã naasẽ kẽnaas pʋ yãk yembre kõ rɩ tãmã paa wa tɩ fo n so yel ka be f rek arzɛka n gãneg zĩs 40 kɛ pisiibã n yãk pʋsg n kõ rɩ pʋsg n paa piila wa tɩ fo n so yel ka be fo maana tus pinaas fãa tuur tus pinaas fãa tuur yel ka be zaka yãkda wotone la arzɛk ning tõnd sẽn n bĩng tɩ be bãngẽ wã la arzɛk ning tõnd n tʋnda la lig ning tõnd n dɩk n da lag n degl yẽ fãa geendame sãn ka mikame yaa wala masĩn b ning fo n degl n dɩgd kõntama wala masĩn wense bãmb pa kõneda na a zaka ye la n maan laga fo geenda laga fo n kood pil wa tog-tog n pa sikr n yɩ pil kãnga ye yẽ la fo gɛn gɛ ligd fãa yit kɛp tɩ ta zaka fo yãk Wẽnnaam hake wã n kõ. Tɩ Wẽnnaam pɩɩg paoongã n kõ fo. Ãmba sã n bas n pa yãka wata ne luɩsɛ Wẽnnaam nengẽ me n yelle la to sa Wẽnnaam sɩf me zoadbã n yeele bãmb la neb nins ومما رزقناهم ينفقون. Wẽnnaam kõ bũmb ninga b yãkdame n naf yẽ Wẽnnaam yardẽ tɩ b naf muda ninga zugu. Bad nafã qualité bʋgbe naf n be naf n ka nafd yɛm Wẽnnaam nengẽ, naf n be nafd wɛm Wẽnnaam nengẽ. La yetɩ والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ayelame tɩ a kõt yãmb mumbu namba sɩfɛ wẽn zoadbã sɩfa a yeelame yaa tɩ والذين يؤمنون بما أنزل إليك ولم يؤمنون ببعض الكتاب ويكفرون ببعض. Mumb namba dɛ b kõta sɩda بما ne bũmb ning yaa أنزل إليك fo soab wẽnd sik n kõ fo wa وما أنزل من قبلك la ne yaam nam fãa sẽn loog fo taoorɛ. Sɩda ãmba mumb nambã kõta sɩd ne fãa gil kɛpɩ la ãmba b pa kõt sɩd ne gaosnam sã la kif ne gaosnam sãnde. Tõnd sɩdang dĩis la woto basem yam dĩine tõnd ka welg gaosnamba taab ye tõnd kõ sɩd ne fãa gila fãa ye Wẽnnaam nengẽ. Tɩ sã Wẽnnaam yetɩ والذين يؤمنون بما أنزل إليك. Mumb namba kõta sɩda ne bũmb ning Wẽnd sẽn sik n kõ fo wã tɩ yɩ Wẽnnaam nengẽ yaa Wẽnnaam sagla b ka yagsd ye. Ned sã n wa taas yãmb Wẽnnaam dĩin yelle ra ges-y neda mengã dɛ ges sẽn yis gomd zĩig ninga bara neda tõeme ned n ka tar valɛɛrɛ yãmb sʋka talga yãmb ka nanda a ne yaalga t'a gom Wẽnnaam goama. Yãmb sã n ges neda meng zaat yãmb sã ges neda meng yãmb ka nanda w yĩnga y menemdame ges yaa neda gomda ãn goama kɩf n nan basa nebiyaam sẽn gomdẽ ned ning goamã sẽn dɩkd n taasd wã n bas n get nebiyaam menga tɩ fo n de be tõnd pʋgẽ kaane ya zɩɩta tõnd n wub foo kaane. Donc b pa ges naam ning n tʋmsa we b ges neda meng zaat n halke. Donc ned sã wa tʋg n taasd yãmb Wẽnd n yeele bas neda menga gesga la ges n taasd yãmb gom ninsã wã tɩ gãd yẽ goamã naf ne tɩ pa yẽ meng goam ye la fo sã n dɩk n menga n tʋg n maams ne goamã tɩ loka tɩ zagl n yeela tɩ loka tɩ goamã yag n sɩd fo sõma gad n tɩlg Wẽnnaam nengẽ fo n halkd f meng bala yẽ yeele tɩ b kõta sɩd bũmb ning n sik n kõ fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma bara fo Wẽnnaam tɩ f la b sika n kõ tɩ f rɩk n taas Wẽnnaam yɩmsã la b le kõt sɩda ne nebiyaam woo nebiyaam fãa yɩ kɛpɩ n tʋm tɩ rag tat Wẽnnaam sika fãa n kõ y maana tõnd sɩdangã dĩine tõnd kõta sɩd nebiyaam Wẽnd fo yẽ kos ned fãa gil kɛpɩ nebiyaam la tɩ n tʋm fãa tõnd kõt sɩd fãa gil kɛpɩ ned sã n yeele nebiyaam zagl ka nebiyaam ye yẽ yɩ sɩdangã dĩin pʋga. Donc tõnd pa tõnd sɩdangã dĩin pa kõ tɩ fo yag tõnd bɩ salma yen tãabã la fɩ sɩdangã dĩin pʋgã la nebiyaam namba fãa gil kɛp kõs ne fãa gil kɛpɩ ne kɩ tõnd yɩ ne pidbu yahud nam welgame kɩf nam welge tɩ nasaoor dãmb welge tɩ tõnd lagem nebiyaanamã fãa n kõsɩda fãa Wẽnnaam tɩ n tʋʋmba tõnd kõs ne fãa gil kɛpɩ b sik fãa Wẽnnaam goama naam. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون بها أنها ستقع يعني b kõta sɩda tɩ alkiyom daara a yaa sɩda a na n waame. Ned sã n kõ sɩd ne bũmbu Wẽnnaam saka sab tɩlgd n yɩ bũmba a sãn dat bũmb me paamdame ned sã n dɩk ne yẽn dat bũmbu ya fo nan le fo sũurẽ tɩ m dat n yã nem sɩda fo na n paam bãmb tɩ Wẽnd sãn sake la fo sãma le fo sũurẽ dat fo ka tõnd paame. Donc mumb nam sẽn tõog n kõ sɩda tɩ alkiyom daara yaa sɩda sõn wẽnde sɩbdã fãa yaa sɩda tɩ nabiya soalem sɩbdã fãa wa yaa sɩda dɛ bãnga tɩ yẽnd n kɩt tɩ b tɩlg n kẽ Wẽnnaam namsgã wã la b tɩlg n yɩ Wẽnnaam tɩlg n kẽ la tɩlg n kẽ Wẽnnaam yolsgã la b tɩlg n yɩ Wẽnnaam namsgã. Wẽnnaam gub tɩ b tɩlg n kẽ Wẽnnaam yolsg wã la gub yɩ Wẽnnaam namsga b sɩd kũuna ne Wẽnnaam yĩnga bala n kõ sɩd ne wã yaa a pa na sak n tʋm tʋʋm ninga wã na yõsg kõn paam be la ye beene bala tʋlsmã zĩig tɩ baoode sã Wẽnnaam sɩsb n yeele bãmba neb nins n kõt sɩda ne Wẽnnaam yaoolem yalsga daara wã Wẽnnaam tɩ me problème tɩ yao akhira tɩ yaoolem tɩ bõe yĩnga bad vɩɩmã fãa yil kɛ baasg la beene d fãa be kan tar tuug ned fãa wat vẽega beoog n tar loore yɩk taab zĩig be kɔa yaoolem ba yirã la beene yaoolem zĩndga la beene me ned me sã na n tags n zãagɛ fo sõma zoees baasga zĩiga dẽn kɩt ned fãa sãn yiki a baoodame a na tõog n paam n dɩ beoogo a sã n leo kasem ba tõog n paam zãada menga fut pag len paam koamd koamba wa tõog n zã ko tõs wẽnnaam laoka kom sõmse bala mim tɩ na n wa yɩ kasma la a zoe gũud ne wã ned sãn yik n dɩkra sãn pʋgl n yĩm t'a na n koolame yãmb tɩ mim t'a koolame namsde. Donc alkiyom daara yaoolem daare tɩ neb nins n kõ sɩd ne wã b yɛɛda b yaoolmã daare. Bari yaoolmã daare, yẽ la yɛl fãa musiba d yɛl n pa tõe n lebg n tʋg n manege n kell fãa yeb tõe n lebg n tʋg n maneg yaoolmã daare pa tõe n lebg n tʋg n maneg ye. La a yeel yaa: أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم, yani neb ninsi yẽ wẽnd sẽn sɩf n wa b rãmba fãa wa ne b rãmba wa yaa bãmba على هدى من ربهم b bɛɛ b sao Wẽnnaam kãndgr zugu. Sao Wẽnd sẽn sɩf neb nins wã tʋg n taag ka wa dẽ sao Wẽnd nen-kãens fãa gil kɛpɩ a bɛɛ b sao Wẽnnaam kãndg zugu, a bɛɛ b sao Wẽnnaam tabend b sɩd zugu. وأولئك هم المفلحون, neb nins sẽn kãndg bame la tɩlgre. أفلح بمعنى آمن. إفلاح بمعنى watem ya بقاء, yani fo nan kẽ tũud pʋgẽ duum n duum kɩ lela boeedem أفلح فلان, yẽ kɩ alkiyoom da rũung daare. أفلح watame ned sẽn paam maan basem yam tɩ Zu-soabã ka na namsa la yɛla ye. أفلح tɩlgre, yani fo ra kẽ ne yɛsd bũmbu, yɛsd bũmbu e dõm tɩlg n yẽ wã, بمعنى fo n tũu naam ninga n gũ fo n yel kãngã wã yẽ la be tɩ fo la n tɩlgame tɩ zagã tɩlgame. Aywa, donc tõnd n karem aya ninsã, aya naase kɩd bãngdbã yeele sõa Wẽnnaam dɩka aya kãabã naasã n sɩf ne mumund dãmba, lebg n pʋgl poor wã dɩk aya yiibu n sɩf ne kɩf n dãmba, lebg n dɩk aya piig n sɩf ne munafigsã. Donc munafigendɔ a yella bedrem tɩ koabã pʋga ned me ka n nam tɩ nebi sallam n yɩɩd munafigse. Aya naasba la b sɩf ne mumund dãmba wã tɩ b sɩ tɩ pidi tɩ fo sãn ges tõnd n karem sora wã n gãnega wã tũudb ka be sãn bas sɩbg fãa yel kɛpe kɩf nambã. Sã Wẽnnaam dɩk aya yiib bal n sãbs ba pa wogl goam zugu ye sãbs ne aya yiib bale yɛg n dɩk aya piig la yiib na n sãbs munafigsã neb tɩ maan sujud nebi sallam poore. Donc pa sujud fãa nafd Wẽnnaam nenge. Aywa, donc d na n wa yãlsa kaane, inchallah, tɩ n watɛ d na wa n continue tɩ Wẽnd sẽn sɩfɛ kɩf nambã wã sẽn yaa modɛn ningame tagdã n tʋʋsg ɛr kolgemde yeelame tɩ d maane. Aywa, donc sõ Wẽnnaam dɩka aya kã-yab naafã naas n sɩf ne wẽn zoatbã ned fãa n kẽed pʋgẽ ka mosã wõog meng n yiisi yalla fo naagã wẽn zoatba ka naag wẽn zoatba. Wẽnna kɩt d fãa naag wẽn zoatba la Wẽnna kɩt d tʋm-tʋʋm ninsi sẽn na n kɩt d yɩ wẽn zoatba. Donc aya yiib ning tõnd sã Wẽnnaam sɩf ne kɩs namba sã Wẽnnaam yeelame: إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Tõnd sã Wẽnnaam maa ne kat yaa wĩnig ka tar nafa neb n yɛs kɔa Wẽnnaam bɩ kʋd kʋra bãmb n yella yaalame la tõnd sã wa neb tɩ nebi salem yaa tɩ إن الذين كفروا, neb nins n maan b sõm zɩlem ne maan Wẽnd la fo nebiyaamã alayhi salam kʋfrɛ ya ned fo n na maana sõm t'a sãam fo sõma bara Wẽnnaam maana yɛm o yɛm fõ gil kɛb sõm tõnd pãb yẽnda n sãame yetɩ d pa sak Wẽnde na n tʋma tõog rãmb ne sẽn dat fo maana kʋf ne Wẽnde d n kɩtɛ tɩ sã Wẽnnaam be neb nins n maan kiflem ne maamã Wẽnd la fo nebiyaamã bara ned pa tõn kif ne Wẽnd kos ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋm ye, a pa tõn kif ne Wẽnnaam tɩ tõnd kos ne Wẽnd ye, kiflmã naagda taaba, a pa tõn kif ne tẽn-tʋʋmã yẽntã kos ne tẽn-tʋʋm zẽng ye, ɩ kos ne fãa gil kɛpɩ a sã n kɩsẽ kɩɩsa fãa gil kɛpɩ la tõnd sã Wẽnnaam yeele: إن الذين كفروا, neb nins n tõdg maam Wẽnd maan sõm zɩɩl ne maam Wẽnd la fo nebiyaamã yaa سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم سواء عليهم, بمعنى أأنذرتهم أم لم تنذرهم سواء عليهم. Fo nebiyaam boolg pa tar nafa bãmb zug ye bãmba kalem wã zẽkame zeemd fo nebiyaam bugsdb lame ye fo ka bugsdb ye b le ka tõsd ne yã Wẽnnaam la yɛla ye. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ختم الله على قلوبهم, sõ Wẽnnaam yeelame tɩ yẽ Wẽnnaam paam pagb sẽn yisd kũun ne Wẽnde bare ãdem-bi yella fãa yaa sũur bili yẽ tõnd nebi salm yeele التقوى هاهنا التقوى هاهنا noora tãabo ka zɩlem daka goama sũurã la yella bila ãdem-bi sũurã sã n tõog n yɩlg ne Wẽnnaam n sa baa yemsã maanegã basba yɩ tʋk n tar ne Wẽnnaam bala yella na n yãka nenga la sũurã bil sãn tõog n degem sa sa bɛra bela Wẽnnaam gesg zĩig Wẽnnaam pa get n kella fãa kɔ kella yaa tõnd faas teedo Wẽnnaam get sũurã bil sõ Wẽnnaam yeel yaa tɩ sũur bil ning sẽn sõmba vʋɩɩme tɩ b tall n kõsd maan Wẽnnaamã dɛ yẽ pagame وعلى سمعهم la b wʋmba yẽ Wẽnnaam paga b wʋmba la b ket n wʋmdame b ka mugd wɛ, بمعنى yẽ Wẽnnaam paga b wʋmba n yɩ sɩd kelgre ka tõn wʋm sɩd la yɛla ye. Wẽnnaam yokd wʋmba n kõdo Wẽnnaam sã n paga yɛm wʋmdɛ. Yãmb tõnd fẽedga la Wẽnnaam dĩinã n sagla n gomne n kẽeda yemengã yɩt kẽeda kan tuid ka a pa wʋnd meng we bad zĩig ning n sõm wʋm ning sẽn ba wʋm n sak Wẽnda yẽ pagame sã Wẽnnaam kõ nabi salam kibar n yeele tɩ fo sẽn boond kɩf nam ne yaamd f mengã dɛ yẽ Wẽnnaam pagb wʋmba pa tõnd wʋm sɩd yɛs la ye وعلى أبصارهم بمعنى ختم الله على قلوبهم وغشاوة على سمعهم وغشاوة على أبصارهم. Sã Wẽnnaam pagb sũyã pa tõog wʋm la yẽedrɛ be b tʋb zugu pa lak tɩ b wʋm sɩd yɛs la ye yẽdb me be pʋ-tẽerã zugu bad basɔrɛ yani la r bĩn pʋgã nasɔrɛ ne basɔr ka ye ye basɔr me la pʋʋrã yiibu. Mam zĩ woto wã mam get morã yẽnda yaa nasɔrɛ la mam geta morã la m ne misrã kɩɩmsã fãa gil ya pe yẽnda yaa basɔrɛ bɩ maana basɔrã yalmame la nasɔrã tʋgla bõn-yɛng n get la basɔrã Wẽnd sẽn gom karem bõena wã yaa basɩɩrã ning sẽn be sũurã bilẽ wã yẽ la Wẽnd sẽn datã bɩ maana وعلى أبصارهم tõnd sã n Wẽnnaam pagb nenema lil n ludb nenema bãmb n sõmba tall vẽenem ning sũurã bilẽ n kõsd ne Wẽnda dɛ yẽ pagame ka tõn kõsd ne Wẽnnaam yɛs la yɛla ye ولهم عذاب عظيم. Tõnd Wẽnnaam segla naango sẽn yaa na n zɩsga bilg bãmba alkiyoam daare. Donc Wẽnnaam maad fãa gil kɛpɩ tɩ d sɩfrã wa yɩ Wẽnnaam pʋlem kʋdg zugã sãn gãneg neb ning zugu tɩ b yaa zu-be-rãmb ye bad bãmba neb ning Wẽnd gãng tɩ b yaa zu-be-rãmba wã peut aya ra sika zãma kɩf nambã tɩ yaa n see lala al ibra wa yaa pa khusu ibra pa welg zãma n yeele rɩkda gil kɛpɩ baa beoogo fo sã n wa tʋg n tʋʋm tʋʋmdɛ tɩ Wẽnnaam gẽ foosa Wẽnnaam basda fo tɩ fo basa yẽ Wẽnde tɩ Wẽnnaam pa rat fo pa rat yẽ Wẽnde tʋʋmdã tɩ n tʋg n tag degre tɩ fo pa tõn kos ne Wẽnnaam yɛs la yɛla ye neb get a zagla maana woto ka são zagla maana woto ka são la a sũurã bil ka tõn kos Wẽnnaam paga sũurã bila. Donc Wẽnnaam maan fãa segl sõngo la a pakd sũyã biis ne Wẽnde sõngo tɩ d wʋʋndba la d tũudba. وبارك الله فيكم والصلاة والسلام على رسول الله.